jaa , ma ei ole üldse maganud ja muudkui muretsen . No aga vähemalt jõudsin lennujaama . Algus on tehtud . No. Ära tegi . Hakkama said . ja siin ma nüüd olen maakera teises otsas ja me ei kukkunud alla , mis on super . siit sealt küll natuke valutab . see oli väga pikk reis . päike tõusis ja loojus , millal aga ise tahtis ja stjuardessid teatasid , et käes on kestil . kuigi me kõik teadsime , et kell on neli päeval . oi jah .